sabak khair mangan mbola tsara tsika jiaby amty lera jeudi mafana toedrara ary mafana tokoa ny tolona ataotsika malagasy agny an-tanindrazana tsy hoe ke lavitry zay ke magnambelanareo aririky agny non zay ndray lavitry fa zay miaraka aminareo jusqu'à farany tsisy olo resy lavo zegny tsisy olo lavo tsy miady zegny atsika miady ary miady jusqu'à farany allo atomboko baka faritra varatra izy eto za dia aminay avaratra agny isorako ro baka Nivrano afona kamadio isorako anareo Nivrano nitsanga tsy niany nomaly anareo nitsanga tsapanareo fa marary ny mahazo anareo mbola tsisy fanjakana nandeha zanareo ndraiky niavy ty ny 25 septembre 2025 fa zao izy fodely za manonga diako félicitations aminareo diako anareo mérite anareo tokony mandefa lettre amy Rajoel izy mipody baka New York direct izy mivantana aminareo diako fa anareo mérite amiagna médaille diako anareo tsisy karanareo za de tefatefaka anareo diako kaiky nareo igny magnajininy akoho alignandragna mpifandriagna marandraigny samy magnojitay zay tsy faly mamalia tegna mérite anareo amy lerany amin'ny haky anareo diadiavin'ny Rajoela sy ny forongony ity fitondragna ty amy tsy fisiany jerinareo mérite ho za anareo anareo tsisy fitondragna amty anareo karaha fitondrany Rajoela ty parce que nareo ny lamy anareo kaza magneky akadaleny Zokibe Joakimo Francia Luc Hervé eky aloha mandehana amla aza mandeha amy lalabe ay anareo diako andeha amy lalabe ke lera koa tambagna anareo taova ndao milatra mivangakaty fa nareo magnajininy akoho za alignandragna fandriagna marandray magnojitay donc enareo raha ty volaniko amizay normal anareo tranquille normal anareo tsy ndrahina malagasy karaha anareo niady amy raha tokony ampiadagna anareo ne tsy iadagna karaha Angely wala tsy iadagna karaha Joseph ndraiky Masiny Marie ino mararainareo motro ndraiky rano anareo mijery zegny anareo dia koa anareo kaza mijery zegny havanareo andafy taonareo message eo andefa simony kely moa zalahy mandefa andafy aty vola io raha tsy pony amy lalabe zalahy ro raha tsy mahevoko avanareo andafy aty mandefa vola aminareo ro koa matsapa fa nareo avandroa mitady vola ro mandeha mitsompigna ary amy déchetterie ary alefandreo aminareo ino andehananareo amy lalabe niny marigny nareo Diego nareo fofoagna nareo mivolagna eto marigny nareo Diego bravo za Rajoel zanaka Diego za magnamianao conseil anao miala baka New York mandehana aminay Diego agny anao ameza mérite zay karaha nataonao nagnamia Barea igny fa vahoakany Diego ro milamy ro tsisy raha iasandro loa volany katy milatsaka baka andafy volany kola milatsaka baka andafy mima tsy mima havany andafy mandefa bravo boko amizay nareo mivolagna hoe fa bory zany tsy manjary za varozy io
atsika mikoragna azy io mbo idirako lalilaligny fa za fogna ambara hoe noho baiko nataony ngay bombastique Richard Ravalomanana nahafaty olo mbo idirako laligny izy baka io fa za agnamianareo félicitations nareo Diego gouverneur merci anao zao fa tsy président corné fa anao zao président bonbon bleu nampangigninao vavan Diego orondro tavela ino raha inareo na misy rano na tsisy rano atsika olo mety mandeha mamboy amy la piscine anglais ao atsika mety mandeha mamboy ary amy Jalaksminy ary atsika mandeha mamboy aramena ino ranomasina anagnatsika ino andilaranareo amy lalabe vahoaka Diego bravo ino raha jirenareo misy motro tsisy motro katinareo mitoriny kolanareo mitoriny katranareo mijotso taxi be velo ino raha jirenareo rano tsisy rano misy mahazatra atsika mifoitra amy kakazo ndraiky mifoitra amy taratasy alors ino koa ndeha ilaranareo vahoaka Diego bravo aza aloha tegna manoagna anareo Diego toanako ziska amy farany nareo Diego fa anareo nagnano niretry motro nareo zanakanareo asidinareo zafinareo mandeha l'école tsara mihina mofo amy beurre avec confiture à côté anareo mihina 3 fois par jour agnabon'izegny koa mbola misy fromage nazy dessert anazy ino mangany Diego atsika misy baka namakeo atsika mividy 2005 5000 15000 bolongany manga raiky ino raha iasanareo loha magnafara vola baka amin'ny avanareo ndafy agny alifasa vola koa ny avatsika Diego alifasa vola avatsika varatra agny non franchement Diego la olo ndre volany 4 fois azondreo ke ro tsy azo volany vangandro o vivy anasandreo tany mety sasany azaka dalendro nareo Diego 90% ny avanareo Diego ny mipetraka andafy ro ndafy agny tsara miasa ro mitsopiny vola amy lalabe ro tsara mandry magnena koa wala ro tsy mandry aligny anareo magnano impefo appelle moi zay io marary mila mandeha docteur ay otrino ordonnance 2 milliards otrino consultation 1 million ay zay fo bon ay alifasa compte Orange Money no blam tap sen bravo Diego milamy dadilahinareo babanareo zamanareo misekrenao mahazo retraite ino raha iasanareo loha Diego nareo nditandregny volagna zoky be nditandregny volagna zoky iny na volagna ranaba français vandy zegny nareo za mitandregny zegny ro manamanareo miaigny eo motro miretry ndraiky rano mandeha magnano fiaigna jinny akao za alignandra agnapokakazo marandray magnoitay c'est pas grave rajoela izy boaka New York baka en France baka en Europe izy avy mizaza Diego vangala ambahoany vangasa ambelatra ataovaka witry vody ary aboko nareo mandeha manasa izy amy ranomasy na nareo mandeha à la piscine anglais ao tsika mahera nareo tsy maresy zay Diego zala nareo fa nandeha nilahatra namono havanareo io nitifitiry na gendarme kelera koa zay ndery zay zo fa fasteri fa mitsongo katine atsika tsy robaka nareo kadaleny morsida atsika tsy robaka misy olo miadagny karaha molony Diego vandindroa zegny atsika mandeha mipersa atsika fa mahazo 25 000 fa mahazo paquet raiky ny katy atsika mandeha mipersa atsika fa mahazo 10 000 atsika fa magnano ao atsika amin'ny taxi be atsika mas
100 000 200 000 baka amin'ny avatsika andafy atsika fa vagnefa koetra ndretsika 24 heures ino koa problème pani problème tegna mérite anareo Diego tegna mérite anareo Diego agnivorany tanàna elo ino nampihetsika anareo agnivorany nareo tsy savagna andafy nareo tsy savagna andafy karaha olony Diego agnivorany magnanaova karaha Diego koa nareo agnivorano non frère ay zay Diego ako mandregna kakazo frère marandraigny zay mangoita zay mamboy amy ranomasiny manasa vody zay amy ranomasiny zay efa namiany président Jongwanay Mziriba ino koa raha ndilarany président Corneille nefa nagnamia zay bonbon bleu isaka quartier nde ranony amany nde rano tsy haiko nino ataony agnatin'ny bonbon io zay migaka atsika Diego ko miada ino raha tsy adagna atsika nino atsika misy secret mapitiky vola ino koa andeha mpamoaka nareo ndy latra ry nareo meky io atsiragnana mila vola io havako kely fa managnegny taritrina fiemanga Morside havako zay Diego zay tsy robaka tanao zay tsy nilatra zay tsy nitety lalabe zay niambigny arrivage-ny 4 arrivage-ny cola taxi brousse baka Tananarivo fagnazahoany 25 000 50 000 akory après midi ne la ilaha loa niantiva amare vendredi magnifique vendredi joli samedi magnifique niany ndraiky amare zay fa mahazo 100 000 zay fa miambigny samedi dimanche taxi be zay raha nataonao agnatin'ny bonbonnay io gouverneur gahinay Diego nde amany ampidirinao zay migaka zay miasa loha amizay zay koa tiseky zay mandeha lapisiny anglais na zay mandeha mijaly aximinary na porse l'abattoir ao zay mandeha ramena zay miaraka amin'ny président magnakorsy lalagna ramena igny zay avy ramena zay fa miplose gratuit tsy agny fagnavola kelera koa zay Diego ndeha aivoko karaha ziny koa zay Ambaribe Ambilobe Ambanja Ambilobe zay misy l'usine éthanol ino koa raha ina zay miasa Ambilobe l'usine fa mitrangagna fa miodigny éthanol merci président sérieux ambarako anao rajoely anao baka New York anao kaza mandalo Europe direct ro mandiana amin'ny avaratra agny fa amin'ny avaratra agny mankatirinao président mbola mankatirinao 100 avany andafika zay nde latra amy lalabe kelera koa olo volagna zay amin'ny Ambaribe Alia Bodo la banane rava tagnine ala fosa tagnine diadiava fasandrazagna ne anareo fa vo pression miaraka pesos io ino koa raha vozo anareo continuava raha natomboko toizagna amin'ny Ambaribe ala tanindrazagna ne tany masigny ampidiraka mankory amin'ny Ambaribe nino jirenareo zegny OMC Angelo toiza asanao anao aza mitandregny volagna Zokibe fa Zokibe fa foire ampidira olo baka andafy baka Pologne amin'ny Ambaribe miasa bako zanakanay roasa tsy miasa Ambaribe anao kazakadalendro Alia Bodo anao ndiasa aloha volagna Zokibe anao ndiasa aloha volagna MRFM aza jiregna zegny la banane ay anareo olo mandeha vakasy andafy ino koa anareo mahazo 5 000 € baka la Réunion 100 € nivanganareo ronono Nestlé zarenareo mpiasan'ny la commune 127 ino koa raha tadiavinao Alia Bodo
le reste en poche. Ino dilarane avahoaka Ambaribe amin'ny Lalabe. Ay aminareo Madagasikara eo misy manasa Lalabe mirano koatra amin'ny Ambaribe. Ay, merane miasa zala. Rond-point ne Tanimasy eo nandoso natao tragnony fandroaka publieko aminareo vidéo baka io. Rond-point ne bazareo Tanimasy io koa nandreny fandroaky. Conseil ameko anao président Rajoelina. Tadiego anao nagnano inauguration podium ni fampiadivagna akoho. Anao baka Diego baka igny président, anao mandiana amin'ny Ambaribe. Ataova inauguration io rond-point aminay io fampiadivagna fandroaka. Stadium combat des chiens. Zegny ataotsika agnarany rond-point io, stadium combat des chiens. Aboaka aminareo io boko sary ino ma stadium de combat des chiens izy. Ay, bro tsy mahay zay vatry, zay ny akoho mandregna abokakazo alignandra marandraigny zay magnoitay. Raha jiaby pariminy agny. Mera nefa mivolagna Ambaribe rano andeha tsy ela. Ranomasy misy amitsika. Kaskady misy amitsika. Faria 2 misy amitsika. Nino koa raha tadiavitsika ikorontana. Ambilao off rô Tananarivo tsisy jery fogna io grève. Tiako anareo varatra zala. Tegna tiako anareo varatra. Tsisy karaha anareo Madagasikara. Paradis nareo ay. Ke anareo managna havana. Diego mipetraka andafy aty. Anareo kaza aza miasa loha. Ro koa fa mandefa MP aminareo. Na ro koa mandefa cotisation alifasy. Ay nareo mandeha mitsipogno vola ry. Komo nareo ery fo machine igny. Ohatry matadiavinareo. Alifasa Tamsen. Alifasa Western Union, Orange Money. Les comptes est bon, ils jugent les chiffres des lettres. Fa nareo Antananarivo ndraiky. Vahoaka Antananarivo, za tsy mivolagna olo hafa. Anareo miadiva baka zay Diego agny miadana. Fa zay tsy zatra maivoko. Fa zay zao pody tamin'ny 1800 siècle. Tamin'ny 18e, 17e siècle. Mifitra amin'ny kakazo, mifitra amin'ny taratasy. Agnarany madiofo. Zay boko mandeha masquerino Allahu Akbar. Zay boko midriky l'église au nom du Père et des Fils et des Saints-Prix. Zay misy eky, zay misy lapisinigny. Zay misy ranomasiny Ambatoloaka Madirikilo, zay misy ranomasiny Andilagna, zay misy ranomasiny Pokase, zay misy ranomasiny Marodoka. Ino koa raha tadiavanay rano. Nareo zala tsy mahay zay varatra kitigna nareo. Zay akory ankodavitry, zay tsy mila maivoko. Havany andafy agny fo maivoko fa zay magnano MP rô fa mandefa. Alifasa vola fa daditsika aty marare. Alifasa vola fa angovavy aty koa ny voan'ny tavoangy. Ke zegny le koragna volanko hoe anareo kaza mitolona. Ambila Fotiliara, Tamatavy, Majunga, Tananarivo surtout. Io tsara capitale nareo Diego. Tananarivo capitale nareo Diego. Io tsy capitale nareo. Taia koa Tananarivo capitale nareo. Zanaka nareo mianatra université. Tragno université ne Diego tsara karaha anareo Madagasikara misy tragno université tsara karaha ne. Anareo tsisy karaha io. Zay misiky madio. Zay milamy play. Karakory many wesh normal fô. Tsy hainao ma normal ny Diego. Sa tsy nikirigninao normal ny Diego. Ndraiky savany antignana. Sava fô, volany lavany mijotso manonga. Zay gaillard fô many. Zany afatra eto aminareo ngosa. Zay tsy kivy. Mavandy andafy tsisy olo laso. Anareo neta olo andafy, ndray olo maioky tsisy so. Message baka Madagasikara koa latsaka atsika tsy maintsy mandefa fo le
pesosy so andafy tsisy olo so vovony andafy tsy mety ritry tsy karantsika Madagasikara ao vovo ritry rano tsisy non franchement za tsary nahita olombelogno karaha nareo ngosana bavy za io koa mdy ody ndipetraka Diego ndipetraka avaratra agny koa za bako magnambara riava koa ndifasa pesosy koa nifasy so ato hoe volan crédit milatsaka bakaigny anareo tiandendafy agny kele zay mitany miadana eto zay mihina 4 fois par jour boko zay mihina salade zay mihina tonoko tono loko Beaufort mijotso folakandra zay mikaty amy kolaky ino koa raha andeha nandendafy vandindreo zegny zanaka any avaratra vandindreo zegny zanaka ambario be président ho avy amitsika agny izy fa maro ravindalagna ndraiky voandalagna andesiny radio ela andeha amitsika agny hoamboariny koa anangagna koa izy fa hitondra kiloty ndraiky stringiny koetra zay baka agny teo baka hoe izy teo baka nagnano hoe stringiny koetra nio tsy afaka nio sosogna makorely avolio fa izy fa mitondra le raiky blende tsisy asanareo Diego loha eky zegny anareo kaza miasa loha miretry motro on s'en fout tsy miretry tsy mandeha rano on s'en fout anareo kety agnivo rano tsisy jerika Diego ny angala fahignana kelera koa bon idiratsika ankapobeny koragna eto fa nakagny juste ambava rano fotsiny amy faritany jiaby nisy fitsefagna kanefa ndraiky alohan'ny dirako amy magnaraka isorako regny olo vitsivitsy nagnano regny marindro ro tsisy afagna andafy ony latra azo moavandro andegna ampiro ro tsisy afagna andafy ndero koa nisy andafy io boka tsetsika andafy neno amitsaka rano andafy reo atsika agny ndero tsisy afagna mbario be ako karakory matondro andegna afitra raha fa digo hity ety raha nagnandro secret no azoandro vola secret no azoandro retraite PDS ne miasa gouverneur ne fanzara bonbon isaka quartier fa isorako ndraiky regny avatsika nilahatra regny ro tsisy avagna andafy matoro nilahatra baka ro tsisy nde telefony tsy anagnandro agnano MP amindreo maroa andafy aty andegna afatra pesosy tsisy ro nilahatra ho haindreo latsaka message aminaka eto baka Tananarivo ty fa dieny tsy vita merci aminareo Tananarivo vahoaka za tsy ngolagna zovy anao koa fa mipetraka Tananarivo za miremercie be ny vitanareo Tananarivo atsika mikoragna zio me tragnony Raolidiny me tragnony 4 heures biso boko koa misy avagna sakeza rahalahy malagasy karahatsika latsadra latsaka fofoka igny matitsy amy lera dia eto zahe agnatin'ny fikambana be ny mpagnano alerte amy réseaux sociaux de miondriky ho an'ty namana zay lavotsy amy lera no ny etraketraka ndry sasany ikoragnitsika bebe momba igny tany misy olobe tsy miady tsaiky za zoky be mbola matoky mbola misy ray amandreny Madagasikara anatra n'olobe zegny tipaka ny amobolahy ko tsy nafanigna anao izy natorogna anao farafaratsiny anao mbo aripany maty fa heureusement mbola misy olobe volanko Madagasikara arehane zay nitezany reto olobe reto indrindra amin'ny etapany avaratra igny nagnano afatra nandefa afatra ho an'ny taranaka malagasy ho avy ny amarefaka mare
aloha tandrignesatsika afatra napetraka an'izegny ray aman-dreny managna maizizy igny niteza zehe tamin'ny ara-pagnahy niteza zehe tamin'ny fahaizagna ary nagnapita fahaizanagnany tamin'ny andran'izay mbola niagnatra masika ny vahoaka rehefa atao tsinitsiny na inona hitranga rapitso valakamisy sy zay amin'ny andro raha manaraka rehetra ary tsy maintsy anamina haingana ny fomba hitantanana nytolona io ny antony de ty ray aman-dreny am-pana kardinala no efa niteny tsy rariny napodiny ny teny zao fampahantrana ataony vahoaka malagasy izao ka ny olana tsy resaka jiso rany any fa le fitantanana sy le fampahatrana fangalarana ny arem-pirenena zay de tia metraka mazava tsara hatreto amboalohany fa na io resaka jirama io na io resaka momba ny fiainam-bahoaka io ao anatin'izany ny zava-misy amin'ny orinasa zay potika tanteraka amin'izao fotoana zao satria raha vao miresaka io antsiranana de tadidy avetrany fa en secret voasokajy io avokavoko ny toekarena ty avaratra le poumon économique du nord nefa potika tanteraka ankehitriny ary tanynatsiranana dia tsy agneky tsy mbola manana endrika fa mitapitahana ny famerana ny loha hevitra entina mitolona de hoe jiro rano efa hitatsika ny nataon'ny fitondrana tsy vahaolana maharitra no atao fa jirona koa no rasaina anampitabazana vahoaka indrindrandrindra mialohan'ny fifidianana mazava afatra ny ray aman-dreny baka amin'ny avaratra agny zigny areareane managny izy fotony niteza zay tamin'ny fampianaragna izy niteza zay tamin'ny mafamarinana izy ary mbola mitsangana mafamarinana anagnany olobe izy oui mandefa message aminareo mandefa message aminakà nareo io maromaro fa nazoko raha jiaby io zegny aveko niambigny ry namako jiaby nagnano rototriny parce que za mba niambigny vaovao regroupement vaovao baka Tatanarivo fa nazoko tito ny vaovao aloha za idriky tito fa Lanjary Lavinina ny tragnony BM 4 bisogny lalatina miseho azy izy faroly io ihany koa ingahy tsy milanjagisy Jackie Chan Raoldiny za fa nivola aminareo mentanana fa mandalo ramaka za eto ampatsiaro volagnanao Rajoelina tam'izany andro zany hoanao hoe tsy ekena ny ampiasaina fitaovam-piadiana amonona sy amoretina ny vahoaka volagnanao zegny mbola efako io baka io fa zagnazava za teto agnisany voalohany tsy mankasitraka ary tsisy andra ny volaniko agnatsoko satroko na hoe agnatorako izy salut mêmes anciens militaires angahy Richard Ravalomanana bombastique fotony aminakà igny Richard Ravalomanana igny tsy gendarme igny tsy olo tokony nandeha service militaire fotony iny vatagna anazy be fa jerinazy tsisy ray aman-dreny anao fa anao koa fa tsy agnadrategna anao za tsy agnadrano anao iaho fa nambarako anareo teto tapatapany raha nataonyty zalahy ty tavanginy lastara ty feno tsy feno tsara ty Richard Ravalomanana matetiky za teto mivolagnanao ary tsy empaka za mivolagnanao ziska anao miala fahinana mbola volagniko
ndenao fandolo ay mbola volaniko ny raha misy da teto ny vola aminareo koa nisy général na colonel na commandant tao amy gendarmerie namono olo maro indrindra dia ngay Richard Ravalomanana 2002 2009 2019 Jonavy 2025 Richard Ravalomanana olombelogno anao manam-pagnahy anao zegny ve ny atao hoe général gestinao oeraoeranao ny volagna fa za nitondra ny gendarmerie tagnatin'ny taogno vitsivitsy be oui nitondra gendarmerie no namono vahoaka ary mbo io toetry ratsy jery ratsinao io mbola nataonao niany za tsy mialatsiny aminao boko za tsisy pitié aminao anao ne magnareny ako mitarikanaky anao be koa foagna ampodiko aminao Richard Ravalomanana anao magnano reny ako mitarikanaky anao be foagna karaha tavangy lastara tsy feny tsara be denao io ampodiko be denao io Richard Ravalomanana ke eto za mitodika aminao Rajoelina olo karaha regny ve mendriky ipetraka agnatin'ny fitondragna andesinao Rajoelina olo karaha regny ve mendriky apetraka anao ao agnatin'ny Sénat zay androm-panjakana managna maizizy ialako tsiny aminao Rajoelina ialako tsiny aminao matoa nisy raha karaha regny nataony Richard Ravalomanana dikan'izay baiko baka aminao Rajoelina miala tsy afaka anao ho avy agny atsika reny ako mitarikanaka anao zalahy be fa foagna anareo koa na regny izy no moaly tsy haiko niany ny volagna fa hoe rehefa tsy agnaraka ny lalagna mazava ne volagna anao zalahy apetrako aminao fagnotaniagna Richard Ravalomanana anao koa lehilahy mamalia za mba ino malalagna ny anaranao na vianao ny baiko maramila anao ny tivitry vahoaka tsy ny oapefy vahoaka tsy nangalatra vahoaka tsy naondragna re-pirenena teny tafika sy ny polisy sy ny gendarme de mianao baiko hoe tifira nandatradra olo anao zio ino no raisy ny fanjakana mitodika aminao za ministry ny fitsaragna matoa reto gendarme reto ny tivitry namony vahoaka arrestation tokony ataonareo amy Richard Ravalomanana za teto fanagnambaranareo nitivitry vahoaka tamy 2002 Richard Ravalomanana nitivitry vahoaka tamy 2009 Richard Ravalomanana 2019 Richard Ravalomanana nia 2025 mbola ngia Richard zalahy ino tsy amonoatsika ingayo ino tsy anamboratsika ingayo ataotsika azalambo izy ataovanareo anted izy milefa amin'ny andafy aty za voalohany manambotro izy fa hitaneny atramonazy atolozy natao amin'ny agnaran'le zalahy karandry antramonazy tolozy fa hitanay fa enay dresy ny tramonany atolozy fa zay miambigny izy milifasandafy anao Richard Ravalomanana fa fanodratsika gasy re ohatranay gasy reny ohatranay nandeha latsan'olo io tsy kosodinao izy io zay mazonga zay olobe misaina avy anao ranga nefa ny anao mihitsy ny teny tsy misy vahoaka maresy ny tafika
na gendarme na police. Magnino anao mampiasa arme? En plus, parle réel. N'importe quoi. Parle réel. Richard Ravalmana. Peko andeha menao gendarme amin'ny tivitry vahoaka. Be denao io e. Anao raha magnasatro cowboy fofa pokaty agnatiny ao. Tsy sandrany zazoky be. Anditorokanao saluky andeha nonaonao hoe mon général. Kelera koa sitraka zany nandika tany masina na nangery tany fady aiko zo voajorondriavako na minona omba mazava za madio. Fa koa anao Richard Valmana, ho avy tsy ho ela aminao ny kabaro. Ho avy tsy ho ela aminao kabaro. Karaha nataony vahoaka niany nangoro na hame tragno 4 heures bisogny Lalatina Henriety ndraiky tragno ngai tsy milanjagisy Raoldine. Mbola tsy endiky nefa. Mbola tsy endiky nefa. Lalatina Henriety koetrakoetra taonao amin'ny Madagasikara neny nandeha nagnodignanao volam-bahoaka. Nividiananao tragno aty tragno ary amin'ny a Dubai jiaby io e. Ene koetrakotranao fangalarana ro are-pirenena, fandafosana tanindrazana, ny famonona ro ny vahoaka, ny mampireharehanareo zay misy tragno Dubai, zay misy tragno Canada. Fa ene jiaby boko fahitane jiaby. Tsendriky nefa. Fa za ndraiky mipody aminao Richard Valmana. Tsy hitako ma général anao. Mpamono olo. Mamono vahoaka. Zay ma général anao. Général du salon, oui. Fa ela nambarako anao ne. Io zala io général du salon. Tsy mendrika ho anao mihitsy ny mena grade général zay. Fa nohony anao ne en Suisse, ne en Solelaka, ne henon'ny Rajoel, toragna voninahitra anao ka namiagna général pour rien. Aleo baka tandringesantsika volagnanao Rajoel. Boko za mipody aminao Rajoel, ino volagna nambaranao tam'izany andro zany? Mazava fa magnino dikavy. Dikan'izay boka Rajoel. Anao tsisy valeur, boko anao tsisy fotony, anao pour rien eo anatrehan'ny ngai Richard Ravalmana. Aleo tandringesantsika volagnanao Rajoel. Dia ny fampiasana misy zavatra tsy tiana hiverina intsony eto amin'ny firenena. Dia ny fampiasana fitaovam-piadiana entina hamonoana ny olona izay tsy mitovy hevitra aminao. Ka melohana na ny fomba ahoana na ny fomba ahoana ny fampiasana fitaovam-piadiana izay entina andava, entina hamonoana ny mpahay-tanindrazana malagasy mitovy aminao. Efa teny ateto tamin'ny taona lasa hoe anjarantsika ny mamela ny eloka izay ananao ratsy tamintsika ao anatin'ny teny izay sanandro atao izany. Raha misy ny zavatra tsy tiana hiverina intsony eto amin'ny firenena dia ny fampiasana fitaovam-piadiana entina hamonoana ny olona izay tsy mitovy hevitra aminao. Ka melohana na ny fomba ahoana na ny fomba ahoana ny fampiasana fitaovam-piadiana izay entina andava, entina hamonoana ny mpahay-tanindrazana malagasy mitovy aminao. Efa teny ateto tamin'ny taona lasa hoe anjarantsika ny mamela ny eloka izay ananao ratsy tamintsika ao anatin'ny teny izay sanandro atao. Mazava ao zegny Rajoel hoe melona zegny mampiasa fitaovam-piadiana amonoana vahoaka. Miambigna anao zay Rajoel. Sakinao Rajoel andeha hameloko Richard Ravalmana.
sakinao ministry ny fitsaragna anambotra ary ampigatra ampiatra lalàgna amy Richard Ravalomanana. Reo gendarme ny baikonao reo no napita afatra aminay hoe izy nagnamia zay baiko ary nitereny zay hoe tiviro. Nalaigny zay nitivitry reo gendarme rehefa no forceny no menaceny o Richard Ravalomanana o. Fa ela zany volagnanao koa fa tsy loloanao kabesinao io kepi misy 5 étoiles vandivandinao io tratranao fenony kapoka Nestlé io sorokonao milanja étoile ny Madagasikara io adosoa terre la caserne anao miala bokone raha magaga aminao anao olo fa retraité ino diranao mibaiko gendarme full misy lalàgna io mbariko anao za mampizanao Richard Ravalomanana fa haiko lalàgnan'io. Izy koa amy commune araiky misy ny atao hoe préfecture anjaran'ny préfet agnatin'ny lalàgna noir sur blanc hoe ny préfet no mandeha magnatona mpitandro filaminana egny amy kianja fa tsy anao retraité antiday fa lan'io mena gigo ty mitsangana n'importe quoi mamono vahoaka lakatody ngaye mangala droite maheza lakatody io zay hembario be Richard Ravalomanana bidanao io rehefa mitsangana ny préfet agnatin'ny région araiky zay solotegnany mpanjakagna izy préfet mitsangana ry miaraka amy mpitandro filaminana fa tsy anao retraité général pokopoko vandivandy assassin mpamon'olo ty ratsy toetra ratsy raha mahazatra mamon'olo asanao rango 2002 jusqu'any any 2025 raha impianakaviana anao amizay mehe lalàgna anao amizay miaro ny vahoaka sy mifanagnana anao amizay aminakano pourri karaha ty dans les corbeilles ndre déchetterie tsy mbo angalanao anjaran'ny préfet izy koa fa avery misy alerte telo ataony pianariko anao lalàgna inga préfet amy mégaphone azy na izy amy IHF amy tomobile ny gendarme igny misy haut-parleur ery sirène igny agnabon'ny tomobile ny gendarme igny misy haut-parleur azy igny le arignesatsika sirène koa ro mandalo misy micro agnatin'izy igny azon'ny préfet mipesaigny amy volagna ho an'ny folo na le olo maro devant eo hoe mialana ro ravany korontana izy koa izy mivolagna zay ndraiky mbola azony atao izy mivolagna faindroeny fahintelony izy mivolagna izy tokony mampitandriny ary manetry ny mpitandro filamina parce que préfet fa 2 fois nivolagna 3e fois izy mampitaitry reto miala zay koa fa mbola tsy ravagna anjarany reto mandravagna le fitokona fa tsy mitivitry le fitokona Richard Ravalomanana za fa ela nivolagna anao gapa anao me gapa zegny GA2PA ndo zavany Google hoe ino manao atao hoe gapa la famille Godzilla anao fa ratsy sora anao fa mafeky boko anao mbola ratsy jery bravo merci aminareo nagnambara tragnony député aroe zao nidiran'ny vahoaka agny toiza
fa zay Diego anareo aza mitrika amizegny nareo Diego. Nepal Antananarivo atsika mikoragna zao. Nepal total Antananarivo. Anareo Diego vandondreo zegny membesa katy baka Antsalaka parkazina Ambilibe io. Ataova karaha zegny koa amin'ny Ambaribe ao. Rialia boty mampiasa olo an-tragno tsisy gardante. Tsy agnatin'ny lalagna zegny. Ritasy anao mihina volam-bahoaka. Tsy agnatin'ny lalagna zegny. Nakafambarako, za tsy mamono. Boko za tsy amompoko anareo. Fa nareo ndraiky lefa ny Europe aty hitako tany misy anareo. Fa za tsy andihitrika an-tany misy anareo fa kaza fanojo amin'ny lalagna velogno. Nakafambarako, za tsy amompoko. Za tsy amono. Fa io jaly ataonareo vahoaka io. Ampijaliko anareo koa an-tanin'olo aty koa. Anareo tsisy raha vitanareo. Koa tsy mangala baraka ary mbola mangala baraka Madagasikara. Fa ela za teto ny volagna. Nabonginareo vahoaka. Nabonginareo Madagasikara. Egny anareo zao io. Fa hoe mission accomplie. Non, tsenika accomplie mission. Rajoela. Za fa nagnambaranao teto anao koa fa nandeha ta New York président. Anao ka za mipody ay fa ratsy aminao kabaro. Bibiolonao nefa mivadika aminao Rajoela. Tsaonao ndipody Madagasikara fa io bibiolonao mihitsy amonanao. Eko anao ndo mody Côte d'Ivoire na Sénégal ta misy moasinao re aroy agny re. Fa anao koa mipody Madagasikara Rajoela. Ha? Tsy eko eky zalahy raha mibariko anao io zalahy tsy mety igny. Ke apodiko amitsika vahoaka malagasy hoe tantara mitohy. Tsendriky nefa. Fangatagna tsotra nataonay préfet Antananarivo tsy nitianao. Io raha tadiavinao. Défaut-nao ne io. Monsieur Angelo, général Angelo, préfet Antananarivo. Défaut-nao io. Parce que no bekony Richard Rafalmana, anao bekony Lalatina. Ratsy raha mahazatra. Tegna ratsy raha mahazatra. Aia mai. Zaka raha tsy mareregny ibiatiko malo saia. Tsy akadalako anao biatiko, tsai Christian ma ie. Marigny ninao zala. Nagnanao ko nangery amin'ny lamo ka tsai Christian vita nataony tsy hita. Marigny ninao aza mala. Aza midika amin'io. Andesa za ho vitiko. Ke Richard Ravalmana e. Ndono milefa mputigna igny. Ndono milefa amin'iny, iny volagna anglais nani. Good morning everybody. Tima Jerry Marcos lazo. Jerry Marcos baka good morning everybody. Richard Ravalmana nga. Ano tenga cowboy mari. Wavy aminao za malany tsy mety. Tsy mety wavy aminao. Zegny ane nambarako atsika vahoaka Madagasikara. Iambesa sistantsika jiaby zo. Iambesa aéroport tsika jiaby. Fa io tsisy ambelatsika milefa zegny nitavela o. Député Rasepotro baka tsy haiko aie izy io. Deja baka io tsy madigny ela mbo hiboaka. Raha tsy vahiny iny baka député Rasepotro. Simple edy raha nitadiavin'ny vahoaka e. I-déclare rano ndraiky motro. De tegna nataonareo hoe motro ankitigny le raha.
non mampalahelo nanakay ozy zandroko likervi zegny tegna mampalahelo nanakay nareo io raha tianareo zio anareo zao livona fa mimpanohitry navy kabary jiaby andeha rianareo mimpanohitry boka indrindra fa anao Richard Valmana anao tsy agnambilany avahoaka anao zao boka tegna sary volavolagna ammpagnany gazety hoe kareo nefa nasina lalàgna hoe tsy afaka manao ninino lalàgna nino anao voalohany mpandeha lalàgna Madagasikara faharoe fitondrany fanjakagna ny Rajoely lalàgna firy ny diavinao zay raha Valmanagna Richard anao le raiky mendrika atao opoto fa parce que anao namono olo depuis 2002 jusqu'à ny an 2025 anao le raiky mendrika atao opoto be danao io franchement be anao io olo be zegny fagnahy misy ninao ndraiky anao be fagnahy kapotry ratsy raha mahazatra bon ok fa mikaiky za moa ro namagna Antananarivo agny maromaro raha mety ambarandreo io bon fa lavalava koa ny koragniko taminareo zegny mety tsy mipody eo za mety mipody eo arakaraka vaovao azoko baka Antananarivo amindreto namagna mpiara-miasa reto ipodianako eo na amare fenotrika ny banka fa ty tolona fanataotsika ty ry vahoaka malagasy zay matsapa marary zay matsapa fa KO miaraka mitsangagna atsika jiaby justement baka naja iambesatsika sisy tantsika jiaby na tsika mbary be io tsika ndray tsy koronta ambesa zegny milefa eo amindreo député maire reto ino piso lelaka pinony pisesitry reto pisus reto samboritsika atsika tsy mamopoko atsika tsy mamono ataotsika fietsika mikakazo io tsika mamangoro karavasy oiny makoba tsy vidigna Madagasikara aezandreo izy donc isorako atsika jiaby nagnaraka teto jusqu'à farany makahery makasitraka atsika pitolona fa nitolona mitoy io ito maître agny Raoldiny maître agny 4 heures bisogny tragno député misy aroe nidirany vahoaka combat continue ton veloma atsika jiaby